Регионса правительство видлалӧ 15 ин, кытчӧ позяс кыпӧдны лӧп-ёг торйӧдан комплекс. Меститчӧны найӧ Сыктывкар да Ухта бердын, но кутасны видзӧдны и мукӧдъяс. Та йылысь висьталіс вӧр-ва видзан министерстволӧн коллегия дырйи Екатерина Киселевич. Та дырйи вӧчисны кольӧм вося уджлы кывкӧртӧд да сувтӧдісны выль могъяс. Лӧп юклан комплекс воссяс локтан во помӧдз, а заводитас уджавны 25-ӧд во помын. Ӧні корсьӧны места, кутшӧм чукӧртӧны колана документъяс завод улӧ. Я надеюсь, что все-таки мы сможем найти вот этот баланс. Ме эска, мый ми вермам аддзыны колана ин. Республикалы татшӧм объектъяс ёна колӧны. Вӧрын уна места, кытчӧ йӧз прӧста шыблалӧны ёг. Кыптӧны свалкаяс, а колӧ, мед лӧпсӧ петкӧдісны, сортируйтісны да бырӧдісны. Но сӧмын лӧп чукӧртан комплексъясын мытшӧдъяс он вен. Колӧ, мед йӧз юклісны ёгсӧ, а эз ӧтилаӧ ставсӧ шыблавны. Очень много граждан, которые уже сортируют. Гӧгӧрвоӧны коланлунсӧ и мукӧдлы висьталӧны та йылысь. Унаӧн эм татшӧмъяс, кодъяс юклӧны нин лӧп. И весиг челядьӧс таӧ кыскӧны. Изьваӧ ветлі колян во. Ме дырйи 5 арӧса зонка торйӧн лӧп шыбитіс. Юалі: а мыйла тадзи тэ вӧчан? Мед пӧ вӧр-ва вӧлі сӧстӧмӧн. Республика дась водзсасьны гожся пӧжаръяслы. Техника выльмӧдчӧ, машинаяс дасьӧсь. Лоасны и асланым лётчик-наблюдательяс. Водзын найӧс корлісны гожӧмын мукӧд регионъясысь. Лесная отрасль, которая для нас... Вӧр юкӧн миянлы лоӧ медшӧрӧн, и колӧ вӧчны сідз, мед йӧзыс, кодъяс дорйӧны вӧр, быдтӧны, босьтісны бур удждон. Тайӧс кӧ ог вӧчӧй, регыд вӧр юкӧнын лоӧ ыджыд мытшӧд. 480 миллион шайт республика корӧ федеральнӧй шӧринысь та вылӧ, но и ас вынъясӧн республика корсьӧ жӧ петан туйяс. Сейчас, на мой взгляд, самая главная задача... Колӧ вӧр-ва министерстволы пыр отсавны ас вылӧ уджалысьяслы, йӧзлы, некор не ӧткажитны налы, и пыр колӧ ӧтвылысь корсьны петан туйяс. Важ ногӧн уджавны оз нин артмы, эм мытшӧд, пыр жӧ колӧ сійӧс венны. Ведомстволӧн тайӧ медшӧр мог.